Hai guys, berikut ini adalah tips sederhana bagaimana cara menyembuhkan batuk, khususnya batuk kering ya. Nah, caranya sebelum Anda tidur, silakan goreng telur dengan menggunakan minyak wijen yang agak banyakan. Kemudian jangan dicampur apa-apa dan langsung makan telur tersebut dalam kondisi masih panas ya, masih hangat. Nah, lakukan hal ini beberapa hari, nanti batuknya akan segera sembuh. Bisa dicoba ya. Ini setelah tahu hasilnya apa, silahkan komen di komentar video ini ya teman-teman ya. Terima kasih.